السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة وطالبات الصف الثاني الاعدادي. النهاردة ان شاء الله هنكمل حل كتاب جيم 2021 يونت 4 الوحده الرابعة into the past، يعني في الزمن الماضي. والقناة موجود فيها شرح الجرامر والكلمات في قائمة التشغيل. ودلوقتي هنبدأ نحل ونبتدي كده، يلا مع بعض بسم الله. بدايتنا من 163 tourists السياح like visiting بيحبوا زيارة places in Egypt. historian اللي هو المؤرخ، history يعني تاريخ، historic يعني تاريخي، stories يعني قصص. طبعا السياح بيحبوا زيارة الهيستوريك places يعني الأماكن التاريخية. My father always arrives his office on time في الوقت المحدد، المكتب بتاعه. arrive at، arrive on، arrive of، arrive out. طبعا مكان محدد تماما مثل المدرسة ولا البيت ولا المكتب والمطار، ده كله بياخد arrives at. page 170 ده على الفوكاب. the trip، وتريب اللي هي الرحلة، was كانت، it was amazing، و amazing يعني رائع. فين هنا اللي معناها رائع؟ scary مخيف، pleased مسرور، awesome رائع، boring ممل. awesome طبعا هي الإجابة الصحيحة، pleased يعني مسرور و scary يعني مخيف. we call something is when it's very cold old، لما تكون الحاجة قديمة جدا، old عتيقة أو قديمة. يبقى الحاجة دي ايه؟ new جديدة، modern حديث، patient مريض أو صبور، ancient يعني قديم أو عتيق طبعا ancient. people built to pray in، و pray يعني يصلي، الناس بتبني ايه تصلي فيه. statues تماثيل، ruins آثار مباني أثرية قديمة، castles قلاع، mosques مساجد طبعا mosques. the museum is full of المتحف مليء ب and many other historic objects وأشياء تاريخية أخرى. ايه اللي من دول جوه المتحف؟ theaters مسارح، statues تماثيل، stadiums استادات، castles قلاع طبعا statues. we are proud of our احنا فخورين our not handball team بفريق الهاندبول. they won the cup فازوا بالكأس. world عالم، modern حديث، ancient قديم، national يعني قومي طبعا national handball team يعني فريق اليد الوطني، يعني فريق مصر لليد. in the past في الماضي people built to watch their favorite sports، كانوا بيبنوا ايه عشان يشوفوا الرياضة بتاعتهم. museums متاحف، mosques مساجد، stadiums استادات، theaters مسارح طبعا stadiums. we bought a new house اشترينا بيت جديد with a large، في large ايه؟ entrance مدخل كبير جدا، wall حائط، ruin آثار مباني قديمة، castle قلعة طبعا في entrance. children must learn how to الأطفال لازم يتعلموا ازاي politely بأدب. all the time يتصرف بأدب. treat يتعامل، behave يتصرف، do يفعل، make يجعل أو يصنع. طبعا الأطفال لازم يتعلموا ازاي يتصرفوا بأدب. when I look out of my bedroom window لما بنظر من شباك أوضة النوم، I have a beautiful المنظر location موقع، sight رؤية، view منظر، review يعني مقال نقدي أو مراجعة القصة أو الكتاب طبعا view. they didn't complete the building at all لم يكملوا المبنى على الإطلاق، المبنى مكملش. these are thousands of years old these ruins هذه البقايا، these arches هذه القناطر، arch يعني قنطرة، entrances مداخل، castles قلاع طبعا ruins. this old castle هذه القلعة to the Romans times للعصر الروماني. gets dates goes jumps يرجع تاريخها إلى اسمها dates. when you travel to a historic place لما تروح مكان أثري، you should a guide make a guide get a guide teach a guide buy a guide لازم يكون في مرشد يبقى get a guide.
Many people are interested watching football matches. Interested بتاخد حرف الجر in, at, onto طبعا in. Students usually bring الأطفال أو الطلاب عادة بيحضروا lunch with them on a trip. bucket, baked طبعا اللي هو صندوق غذاء جاهز. This book is very interesting. الكتاب ده شيق. I note it to you. أنا بوصيك إن أنت تقراه. recommend يوصي، advice ينصح، tell يخبر، say يقول طبعا recommend. page 172 172. At school في المدرسة you not listen to your teacher. have, must, mustn't, has to تسمع لمدرسك must. You be home on time تكون في البيت في الوقت المحدد. Don't be late ما تأخرش. Must be, mustn't لا يجب، shouldn't don't have to طبعا must be. You turn the music up too loud تشغل الموسيقى عالي جدا. You will harm هتؤذي your ears الأذن. Doesn't have to, have to, has to, mustn't طبعا دي حاجة مش كويسة يبقى mustn't يجب ألا. You do the housework العمل المنزلي. Our mother is ill مامتنا عيانة. You must, mustn't, shouldn't have طبعا must. This was a nice evening كانت ليلة جميلة. We must نقط again. meet, meeting, meet, to meet must يجي بعدها الانفينيتيف مصدر اللي هو كلمة meet. You brush your teeth تغسل أسنانك 3 times a day 3 مرات. It's good for your teeth ده مفيد للأسنان. Have to, don't have to, mustn't, must طبعا تغسل أسنانك 3 مرات في اليوم ده مفيد للهيلث يعني مفيد للصحة طبعا you must. You forget to do your homework regularly تنسى الواجب بتاعك بانتظام. must to, must, mustn't to, mustn't طبعا mustn't ما بتاخدش to خالص. You be kind تكون طيب مع الفريندز. mustn't ولا must طبعا must. It's late الوقت اتأخر. You not never make so much noise أبدا تعمل ضوضاء. mustn't, must, shouldn't, don't طبعا you must. You mustn't study hard if you want to pass your exam لو عايز تنجح في الامتحان لا يجب طبعا must. You mustn't using a mobile phone طبعا must يجي بعدها المصدر يبقى use. You mustn't to forget طبعا must والمصدر يبقى forget على طول. Students and teachers must are polite المصدر من are طبعا be polite. هنروح للمحادثة عند داد وجين. Why are you so sad Jane؟ انت ليه حزينة؟ قالت I had a problem أنا عندي مشكلة at school today في المدرسة because I took my cat to class خدت معايا القطة بتاعتي القطة يعني. But you not take animals to school لكن انت عارفة ان you not take animals to school ان انت مش المفروض تاخدي معاكي الحاجات دي يعني mustn't. جين قالت not that تلاقي because it's a rule لأن دي قاعدة يبقى لماذا عشان why يبقى why عشان because. But there are too many rules at school في قواعد كتير. I not eat and I mustn't shout in class. I mustn't eat المفروض ان انا في الفصل لا يجب ان انا اكل او اعلي صوتي. باباها لا that's right and there are other things you must do دي قاعدة تاني. قلت له yes we must not our uniform لازم نرتدي الزي بتاعنا wear uniform and we must do our homework ولازم نعمل الواجب. بابا قال لها and you must sleep early لازم تنامي بدري or you will be tired tomorrow morning يا اما تاني يوم الصبح هتبقي تعبانة. قلت له okay dad I must not to bed now انا لازم اذهب للسرير الان يبقى go. We must buy before we go into the theater قبل ما ندخل المسرح محتاجين guides مرشد tickets تذاكر papers ورق presents هدايا طبعا tickets. I am not usually interested not history مهتم بالتاريخ to with in on طبعا in. My teacher always مدرسينا دايما gym book to use agrees بيوافقوا recommends بيوصونا advice ينصحوا pays يدفع طبعا recommends. There are many valuable و valuable يعني قيم. في ايه قيم in museums objects أشياء قيمة subjects مواد دراسية adjectives صفات adverb اللي هو الظرف أو الحال طبعا objects يعني أشياء أثرية. My uncle won the last horse عمي فاز بآخر سباق
ride match game race طبعا سباق يعني race. We will watch the final match. احنا هنشوف المباراة النهائية at the stadium في الاستاد museum المتحف theater المسرح كاس القلعة طبعا في الاستاديوم. People go to the mosques. الناس بتروح المسجد to cook تطبخ jump يقفز pray تصلي play تلعب طبعا pray. You not put the rubbish in the bin. تضع القمامة في البن في السلة. must mustn't has to don't have to طبعا must. I get up early tomorrow. The train leaves at 6 a.m. I must I shouldn't mustn't don't have to أقوم بدري بكرة عشان القطر يبقى must. This is a valuable book. ده كتاب قيم. You not keep it and mustn't lose it. لازم تحافظ عليه. mustn't haven't shouldn't كلهم منفيين طبعا must. It's no parking area. المنطقة دي مكتوب عليها ممنوع الانتظار. You must park here. انت لازم تركن هنا. ممنوع انتظار يبقى mustn't. You must walk on the grass here. لازم تمشي على الحشائش هنا طبعا mustn't. In a hospital you must to be quiet. must بعدها المصدر يبقى be. Students mustn't using المصدر من using طبعا use. وهنا طبعا write a paragraph about the pyramids عن الايه؟ عن الأهرامات. Ancient Egyptians المصريين القدماء made pots and bowls عملوا أواني of from the Nile. عملوها من الميتال معدن wool صوف clay صلصال water ماء طبعا عملوها من الكلي اللي هو الصلصال. Ancient Egyptians used for writing استخدموا إيه للكتابة؟ papyrus ورق البردي wood خشب wool صوف paper ورق طبعا استخدموا نقط عشان الكتابة يبقى استخدموا البابايرس. A is a piece of metal قطعة معدن used as money بتستخدم كماني. pot إناء باول سلطانية كان علبة coin عملة طبعا coin. Some boys wore بيرتدوا on their faces to frighten girls علشان يخوفوا يعني البنات. بيلبسوا ايه؟ shorts skirts جيبة masks أقنعة shirts قمصان طبعا masks. My grandmother gave me a beautiful جدتي ادتني beautiful on my birthday في عيد ميلادي which I can wear around my neck برتديه حوالين الرقبة. ايه اللي بيتلبس حوالين الرقبة؟ ring خاتم watch ساعة يد jumper بلوفر necklace يعني عقد طبعا necklace. My mother wears to ترتدي on her fingers في أصابع إيديها. They are expensive غاليين جدا. rings خواتم watches ساعات scarves اللي هي الطرحة necklace يعني عقد طبعا rings اللي هي خواتم. bees النحل and ants والنمل are small يعتبروا animals حيوانات birds طيور insects حشرات turtle سلاحف طبعا insects. people wear sunglasses الناس بترتدي نظارة شمسية to their eyes from the sun affect يؤثر protect يحمي infect يعدي give يعطي طبعا protect. my father's mobile phone موبايل بابا him a lot of money it's very expensive cost تكلفه paid يدفع bought يشتري sold اللي هو sell يبيع sold باع طبعا cost كلفه. there is a of flowers on the table next to my bed اللي فيها ورد bottle زجاجة vase فازة bag شنطة glass كوب زجاجي طبعا vase. the shop is very crowded و crowded يعني مزدحم. المحل مزدحم today اليوم. there are many waiters جرسونات customers زبائن sellers بياعين objects أشياء طبعا في زبون customer أو عميل. we go to school every day احنا بنروح المدرسة كل يوم. not holidays ما عدا الأجازات accept يعني يقبل. expect يتوقع. except ما عدا. aspect جانب أو مظهر أو هيئة طبعا every day except اللي هي طبعا إيه ما عدا. the telephone rang التليفون رن while تامر doing his homework while بيجي بعدها ماضي مستمر was a word زائد الverb تامر ياخد was ولا were طبعا تامر ياخد was. سناء heard the noise she was watching a film ده ماضي مستمر مين اللي بيجي ورا ماضي مستمر في دول if as so because طبعا as while و just as. we were playing tennis when تامر his uncle
عندما تامر الأنكل بتاعه ده حدث هيقطع، عايزين ماضي بسيط. hurting hurt was hurting is hurting طبعا hurt عشان ده حدث هيقطع حدث. someone opened the door شخص فتح الباب while I أنا كنت إيه ده ماضي بسيط محتاجين ماضي مستمر. was sleeping was slept sleeping slept طبعا was sleeping. while I was looking out of the window وأنا بنظر خارج الشباك it not to rain مطرت. started was started was starting starting طبعا started عشان ده حدث هيقطع حدث. as I for tomorrow's game I fell down and hurt my leg. practice practicing practiced was practicing as بيجي بعدها ماضي مستمر was practicing. when I was younger عندما كنت صغيرا I not pizza almost every day كنت باكل بيتزا كل يوم. eaten eat ate was eating طبعا ate عادة في الماضي. the boys didn't play ما لعبوش because لأنها كانت بتمطر. rained was raining rains raining was raining. what at am 10 p.m. last night حدث في الماضي محدد الوقت عايزين ماضي مستمر. قال بتقول الاستفهام فعل مساعد. was aware were they doing did they do did they used to do are they doing طبعا were they doing. correct تصحيح خطأ. they have tea when the doorbell rang عندنا ماضي بسيط يبقى محتاجين هنا ماضي مستمر. ازاي هتاخد were وهاف هتبقى having. when he arrives we were having a dinner ادي ماضي مستمر محتاجين ماضي بسيط من arrive arrived. I was sleeping the floor while I heard the noise while ما بيجيش بعدها ماضي بسيط يبقى when. they forgot their books yesterday بالأمس الماضي من forgot ده ماضي بسيط عادي خالص مش محدد الوقت. ticket office والcustomer good morning the Egyptian museum how can I help you كيف يمكنني مساعدتك. good morning not you tell me your working hours ممكن تقول لي ساعات العمل بتاعتك يبقى ممكن can. not we are open daily يبقى قال له بالتأكيد sure. we are open daily from 9:30 to 6:30 من 9:30 ل 6:30. not like to know how much the tickets are طبعا أنا أود يبقى I would like. of course adults are 150 pounds البالغين 150 جنيه and the children under 12 والأطفال تحت 12 are 75 pounds 75 جنيه. can I buy the ticket at the museum ممكن أشتري في المتحف yes or you can buy them online ممكن على النت. I'd not to know أنا أود طبعا I'd like to know. if I could bring my camera with me ممكن أجيب الكاميرا of course but you mustn't take photos inside the museum بس التصوير بالداخل ممنوع. not you for your help goodbye شكرا يعني ايه طبعا thank you. ودلوقتي ميعادنا مع الليسن هسمعكم الأول وبعد كده نحل مع بعض. ancient Egyptians liked playing games like Senate. Senate boxes have 30 squares. The box is made of wood مصنوع من الخشب. This game is 3,500 years old 3,500 years old 3500 سنة. Some people didn't have these boxes كان في ناس ما عندهاش البوكس دي so they drew squares on the floor كانوا بيرسموا squares on the floor يعني على الأرض. أول سؤال who first played the game أول ناس لعبوا اللعبة طبعا ancient Egyptians. how old is this game كم عمر هذه اللعبة قلنا 3,500. how many squares كم عدد السكويرز اللي فيها المربعات طبعا قلنا 30. what did people who didn't have these boxes do الناس اللي ما عندهاش صناديق كانت بتعمل ايه they drew squares on the كانوا بيرسموا المربعات على الفلور يعني على الأرض. as a piece of equipment you can use to make or repair things قطعة من أو معدات you can use to make or repair things تصلح الأشياء. vase فازة تاب صنبورة وحنفية put إناء tool يعني أداة طبعا tool. is a model of a person نموذج لشخص تمثال لشخص. باول سلطانية coin عملة figure تمثال لشخص كاس القلعة figure. in ancient Egypt في مصر القديمة many people used the mirrors كانوا بيستخدموا المرايات to not around their eyes يعملوا حول عينيهم. mend يصلحوا fix برضو يصلح paint يلون mix يخلط طبعا paint. people use bowls استخدموا الإناء أو السلطانية to not ingredients المقادير
يعملوا المقادير ميكس يخلطوها، فيكس يصلحوها، ريبير يصلح، مندي يصلح، التلاتة دول يساووا بعض. طبعا كانوا بيعملوا ميكس بيخلطوا. My mother momty tries to bread at home. make bread, do bread, mix bread, fix bread. طبعا البريد بياخد make bread. This chemical helps هذا الكيمياء والمادة الكيميائية help to keep bad insects تبعد الحشرات السيئة. away by at for طبعا keep away يعني يبعد هذا الشيء. Some people draw squares بيرسموا مربعات on the floor to not a game. do a game, play a game, make a game, advise a game. طبعا كانوا بيعملوا هذه المربعات ليه؟ طبعا to play a game علشان يلعبوا لعبة معينة. It started to rain بدأت تمطر while they not home. while ماضي مستمر يبقى ازاي تاخد were walking وهم ماشيين على البيت. My father was watching TV when the phone كان بيشوف التلفزيون لما التليفون رن يبقى الحدث هيقطع. عايزين ماضي بسيط. ring يرن، rang التصريف الثالث، rang الماضي، was ringing يرن للتليفون يعني rang. It began to snow بدأت تمطر ثلج. We were playing football. As because for before طبعا as ماضي مستمر. He saw the accident when he was was aware زائد الفيرب زائد ing يبقى driving. At 4 p.m. yesterday الساعة 4 I did my homework. طبعا أنا كنت بعمل الواجب بتاعي. هو حدد الساعة 4 هنعملها ماضي مستمرة تبقى was doing. لو الجملة دي ما فيهاش دي كانت بقت مظبوطة. I was walking through the park when I meet عادل. طبعا ده حدث بيقطع حدث الماضي من meet met. While I was texting my friends وأنا بقى أراسل أصدقائي the school bus هيقطع الحدث هقوم أركب الأتوبيس يبقى arrived الماضي من arrived. هنا write an email to your friend to tell her about objects in your house الأشياء اللي موجودة عندكم في البيت. There was a in our class في الفصل about how we help the environment عن ازاي نحمي البيئة. debate مناقشة، date تاريخ، carpet سجادة، lamp لمبة. طبعا كان في مناقشة أو حوار. is important for Egypt مهم لمصر because it brings a lot of money and jobs هيجلب لنا الفلوس والوظائف. infection العدوى، illness المرض، pollution التلوث، tourism طبعا السياحة. We should protect our places because they are very important. لازم نحمي الأماكن التاريخية. history تاريخ، historian مؤرخ، geography جغرافي، historic يعني تاريخ. Some tourists are careless في سياح مهملين because they rubbish in historic places نقط القمامة في الأماكن التاريخية. drop بيرمي، make يصنع، lend يصلح، mix يخلط طبعا drop. Some projects in the area بعض المشاريع الجديدة help people to find jobs easily. strange people, local people, historic people, natural people. طبعا هتساعد الناس اللي هم أهل البلد اللي هم local people. Some people think that tourists can important places الأماكن الهامة. بعض السياح يعتقدوا أو بعض الناس يعتقدوا أن السياح نقط الأماكن الهامة. attack يهجموها، attract يجذب، damage يدمر، debate يناقش. طبعا بعض الناس شايفين ان السياح دامج بيدمروا الايه؟ بيدمروا الاماكن الهامة. is a period of 100 years 100 سنة بتطلق على المانث الشهر، week الاسبوع، decade اللي هو العقد، والعقد على فكرة 10 سنوات. century القرن، هو القرن 100 عام يبقى century نطقها century. I want to know what happened حازم last night. what happened to happened in happened under happened at طبعا happened to ما الذي حدث لحازم. My brother works in a big that organizes holidays بينظم أجازات. شغال في big fort قلعة أو حصن. castle قلعة. palace قصر. company شركة طبعا شغال في palace. محمد علي was the north of Egypt in the past كان هو نقط مصر زمان. he was the most important person كان أهم حد. ruler الحاكم. ruler بكرة. بيكر خباز. ويتر جرسون طبعا ruler هو الحاكم. أميرة بتكلم هنا. what do you think هنا؟ إيه رأيك؟ is tourism good for historic places؟ هل السياحة مهمة؟ لها yes I not it is طبعا yes I think. why do you think that؟ لا because tourists bring money to an area بيحضروا فلوس. this helps the local people وده بيساعد أهل البلد. I not think so لها why not يبقى أنا لا أعتقد يبقى I don't.
مختلفة معاها. تلاقي as a lot of money لأن الفلوس دي goes to a big companies بتروح للشركات not people مش للناس اللي هم أهل البلد اللي هم اللوكال people. maybe but some holidays companies لكن في شركات help the environment بتساعد البيئة and the local people. لا I not agree أنا طبعا هي مش موافقة معاها من الأول يبقى I don't agree. tourists drop rubbish لأنهم يرموا قمامة and damage places وبيدمروا الأماكن. قالت لها I see what you not أنا فاهمة قصدك but most tourists behave well أنا فاهمة قصدك يعني I see what you mean. عندي هنا آلاء وفادي. هلو فادي هلو آلاء. What do you not فادي؟ Are tablets computers useful؟ هل التابلت مفيد؟ يبقى what do you think فادي؟ إيه رأيك؟ قال له yes I not they are more useful يبقى أنا أعتقد. than other computers قال له I don't not with you أنا لا أتفق معك يبقى I don't agree with you. they are too small صغيرة جدا you can't read websites clearly ما بنعرفش نقرا المواقع كويس. قال له I see what you not أنا فاهم قصدك يبقى I see what you mean. but websites are easy to read on tablets لكن مواقع سهلة التابلت. قال له do you have a tablet computer at home هل عندك تابلت؟ قال له of course. what about you طب وانت will you buy one ممكن تشتري واحد؟ ممكن اقول له I don't think so ممكن اقول له ربما يعني maybe. I read an interesting about tourism in magazine قريت ايه؟ debate مناقشة report تقرير paper ورقة plan خطة طبعا report. tourism is good our country good at to with for طبعا جيد لي good for. tourists stay in while they are in other countries بيمكثوا في palace museums castles hotels طبعا بيمكثوا في hotels. children should their father's advice sell يبيعوا follow يتبعوا borrow يستعير spend يقضي طبعا follow. there are schools for deaf people who can't hear there are special touristic crowded ugly طبعا في special schools يعني مدارس خاصة. tourists must will when they visit other countries لما يزوروا البلاد التانية apply يطبق stay يمكث sleep ينام behave يتصرفوا بطريقة جيدة. are damaging many countries around the world تدمير بلاد كتير حول العالم. wars الحروب weddings حفلات الزفاف birthdays أعياد الميلاد parties الحفلات طبعا wars اللي هي الحروب بتدمر أماكن كتير. you not listen to your teacher تسمع مدرسك can't mustn't must should never طبعا must. while she not the doorbell rang عايزين ماضي مستمر cooking cooks cooked was cooking. as I to school I saw نبيل as ماضي مستمر يبقى was walking. his father called him while he prepared breakfast كان بيعد الفطار يبقى was prepare يعني يعد أو يجهز. my father was driving كان واخد العربية أو السيارة when a policeman was stopping him ده كده الحدث هيقطع يبقى stopped ماضي بسيط. we mustn't damaging must بيجي بعدها المصدر يبقى damage. we must smoke يجب ان احنا ندخن طبعا mustn't. in hospitals paragraph عن an ancient Egyptian object شيء مصري تاريخي. وصلنا طبعا للجزء الخاص بطلبة الأزهر. أول حاجة بيقول لي what mustn't you do at school إيه اللي المفروض ما نعملهوش في السكول يعني في المدرسة. طبعا ممكن نقول we mustn't come late يعني ايه come late ما نروحش متأخر. not قال له I think tourism is good for our country Egypt أنا شايف إن السياحة مهمة لمصر يبقى ممكن نقول what do you think ايه رأيك about tourism in Egypt. هنا وصلنا للتوصيل. أول جملة بيقول لي I'd like to know while I was reading my book بينما أنا بقرأ كتابي I understand أنا فاهم I don't how many stone طبعا how many stones الحجارة circles are there think so أعتقد ذلك the phone was ringing التليفون كان بيرن the phone rang what time you usually go to bed what you mean. أول جملة بيقول لي I'd like to know أنا أحب أن أعرف what time you usually go to bed الوقت أنت اللي بتروح فيه السرير.
واللي بعدها بيقول لي while I was reading my book وأنا بقرأ الكتاب the phone rang التليفون رن. I understand أنا فهمت what you mean. I don't think so أنا لا أعتقد ذلك. How many stone circles are there؟ كده write an email to your friend Peter about the pyramids عن الأهرامات. Your name is يوسف وأنت اسمك يوسف. وهنا وصلنا لاختبار كامل على اليونت. Where is the Rosetta Stone now؟ أين حجر رشيد؟ طبعا أنا أسمعكم وأنتوا حاولوا تحلوا. The Rosetta Stone is in the British Museum in London في المتحف البريطاني في لندن. After many years of the studying the Rosetta Stone, Francois Champollion اللي هو الشامبليون could read hieroglyphic in 1820 أو 1822. استطاع شامبليون قراءة الكتابة الهيروغليفية في سنة 1828 أو 22 سوري. It was found وجد on July 19 يوم 19 1799 في 1799 in رشيد في مدينة رشيد. أول واحدة where is Rosetta Stone now؟ حجر رشيد الآن هو فين؟ طبعا الحجر ده موجود حاليا in London. Why could Champollion read it when؟ متى استطاع أنه يقراه؟ في 1822. Where was it found؟ أين وجد in رشيد؟ How many years could they study in؟ قعدوا قد إيه يدرسوا فيه؟ طبعا many years سنوات عديدة. ندخل على dialogue قطعة فادي وباهر. Do you think this plan for the new hotel is a good idea باهر؟ هل فكرة الفندق دي فكرة جيدة؟ قال له I don't think so أنا لا أعتقد ذلك. قال له why؟ قال له it's only has jobs for people in the city عندهم وظائف للناس اللي في المدينة بس. قال له I don't agree أنا مش موافق على كلامك. Why don't you agree with me؟ ليه مش موافق؟ قال له because more tourists in the area can help the local people. قال له ما الناس اللي هم السياح هيساعدوا الناس المحليين. قال له not but what about the water؟ يبقى ربما يعني maybe. Taking water from the lake will damage the environment هيدمر البيئة. قال له I see what you mean أنا فاهم قصدك يبقى I see what you mean. It's important to protect the environment من المهم إن احنا نحمي البيئة. قال له I not with you at this point أنا أتفق معك في هذه النقطة يبقى I agree. Comprehension القطعة. Egypt has a lot of ancient and modern places to visit. مصر فيها أماكن قديمة وأماكن ممكن نزورها. The Cairo Tower برج القاهرة is one of the most famous buildings in Cairo. واحد من أشهر الأماكن في القاهرة. It took طبعا تعود على مين؟ على كايرو تاور. 5 years to build 5 أعوام. It opened in 1961 وافتتح في 1961. It's 157 meters tall طوله 187 متر. And stands next وهو مبني بجوار the Nile on جزيرة ايلاند على جزيرة في مكان اسمه الجزيرة. There is a restaurant وفي مطعم at the top في أعلى البرج في مطعم. It moves بيتحرك بيلف so you can see all of the city below you ممكن تشوف المدينة كلها أسفلك. There are 24 windows في 24 شباك in each floor of the building في المبنى. If you want to walk to the top لو أنت عايز تطلع القمة there are 2500 stairs في 2500 درجة. At night بالليل the colors on the tower change الألوان بتتغير. It's a wonderful building إنه مبنى رائع. أول سؤال where does the Cairo Tower stand هو فين؟ طبعا it stands next to إنه بجوار the Nile on جزيرة منطقة الجزيرة island. How many windows كم عدد الويندوز؟ طبعا عدد الويندوز الموجودة هناك 24. What does the underlined word it كلمة it بتشير لمين؟ طبعا احنا قلنا انها بتعود على كايرو تاور اللي هو برج الايه؟ برج القاهرة. There are not stairs في كم درجة؟ 500 2500 2000 1000 طبعا 200 5000 2500. The Cairo Tower is bad سيء ugly قبيح beautiful جميل small صغير طبعا beautiful. Building the tower started in البنى بدأ في سنة كام؟ 1961 1916 1956 1950 طبعا البنى بدأ في 56.
You can watch sports match. انت ممكن تشوف المباراة at lab في المعمل، library في المكتبة، museum في المتحف، stadium الاستاد طبعا stadium. A or an can be an entrance to another place. مدخل لمكان تاني. arch القنطرة، wall الحائط، ruin بقايا المباني القديمة، كسل القلعة طبعا arch. You can pray at ممكن تصلي في الميوزيوم في المتحف، موسك المسجد، stadium الاستاد، كسل القلعة طبعا احنا ممكن نصلي في الموسك. You can see in a museum ممكن تشوفي في المتحف، كسل قلعة، prayers مصلين، statues تماثيل، players لاعبين ان ممكن نشوف statues. are not a complete building مبنى مش كامل، ruins مباني قديمة، castles قلاع، statues تماثيل، arches اللي هي القنطرة طبعا اللي not complete building يعني مبنى مش كامل اللي هي ruins. is something that concerning history بيهتم بالhistory، historic تاريخي، amazing رائع، interesting مدهش، awesome برضو رائع historic. A is a person can show you around the place بيعمل بينا جولة في المكان، cook طباخ، waiter جرسون، tourist السائح، guide المرشد طبعا guide. What the boys doing at 4 p.m. yesterday ماضي مستمر was aware البويز ياخدوا ايه where. As I was running وانا بجري I know a nice bird شفت طائر شكله حلو جدا. I'm seeing see so sees عايزين ماضي بسيط يبقى so. Not you hear the bell while you were cooking. Did you were you do you have you طبعا هنا ماضي مستمر يبقى did you hear. بعد كده عندي correct. During an exam أثناء